Howwe die Ehre, schön, dass du wieder da seid zu Minecraft Life in the Woods. So, dann, ich hab jetzt schon wieder ein bissel weitergebaut beim Ding, aber jetzt gehen wir mal so rein. Dann sieht es nämlich besser. Das müssen wir schon mal fast umbauen, hey. Stört mich schon ein bissel. So, man sieht schon ein bissel. Wir sind jetzt da weiter auf vorn. Da ist der Boden jetzt auf drei. Da hab ich jetzt einen Eingang gebaut. Da oben können wir bloß die halben Dinger dann nochmal hinmachen, weil das da bei den Schrägen halt nicht geht. Das ist halt scheiße dann. Schaut halt doof aus sonst. So. Genau, da unten hab ich das hingemacht, das hab ich hingemacht. Ich hab jetzt mal die ganzen Steine, wo wir da gemacht haben, das ganze Stack hab ich wieder verballert und dann jetzt haben wir wieder mehr Platz. So, was ist da ausgerichtet? Was sind die da nochmal? Genau. So. Braucht man eigentlich ein Treppenhaus da auf? Jetzt muss ich bloß schauen. Ich hoff mal, dass wir da schön herkommen. Okay, da ist der Tunnel. Ich glaub, dass das da echt besser ist als wie da, oder? Ja, das da kommt noch weg. Müssen wir jetzt mal schauen. Duck. Gehen wir mal auf hier. Ah, stimmt, das geht so wieder nicht. Ach, da hinten gehen wir auf. Jetzt. Dann braucht man natürlich auch wieder einen Weg zum oberen Veedel. Ernsthaft? Oh nee. Komm schon. Hallo. Ich bin ein richtiger Profi, hey. So. Ich hab mir im Prinzip gibt er das. Aber ziemlich genau da. Mal schauen. Also die Treppen, die können wir aus Stor bauen, aber ich find das unrealistisch, wenn wir da herum jetzt halt sagen, mit dem da einen Stor hin. Vor allem einen gemeißelten. Da ein bissel unlogisch ausschauen, da jetzt mal sagen. Jetzt haben wir das da weg. Das geht auch weg. Ich nehme jetzt überall Erden hin, da wo die normalen Cobblestones sind. So. Okay, das ist noch weg. Okay. Dann. Aus was machen wir die Treppen? Da jetzt mal sagen, das machen wir aus dem. So eine. Ist eh schon wurscht. Dät doch fast schon Holz mache. Da net, aber da, ab da dann. Weil da kommt dann sowieso hinten nur der Weg hin. Da sehen wir uns mal kurz die Treppen. Dann schauen wir mal. Also im Prinzip. Da können wir schon noch das anlegen. So, ja. Und da mit den Treppen anfangen. Und jetzt sehen wir's mal ein bissel weiter. Ja, von da anfangen. Das gehört sowieso dann abgebaut. Ich hab fast das Gefühl, das müssen wir anders machen. Das passt mir net so ganz. Ich glaub, da müsst ma noch weiter hinter. Ich hätt da schon gern so ein Ding haben. Entweder so oder da halt dann die Treppen. Da. Die sind weg. Genau, weil dann dät's da wieder angehen. So. Das geht jetzt nicht mehr rotieren, was? Das müsst funktionieren. Dann können wir da, dun wir einfach so zwei Carpenter-Blöcke hin. Dann können wir's da nämlich einfach easy drauflegen. Machen wir jetzt mal schnell. Mit zwei Carpenter hier, dann. Ja, das sind eh die normalen. So, jetzt gehen wir kurz schlafen. Brum, brum. Einer da. Genau. So. Dann. Jetzt können wir da einfach sagen, so, hey. Ich weiß nicht, sollen wir das so machen? Die Idee so, oder machen wir da? Ich glaub, da machen wir andere Treppen, oder? Was haben wir? Lass mal kurz gucken da. Was haben wir da so? Sollt ma den Hammer mit drin lassen, hey. Was is mit denen? Schaut e bissel anders aus. Ich glaab, die französischen werren's. Wart mal, was hammer da noch? Schaut komplett gleich aus. Wieso das zwoimal drin is, weiß aa keiner. Dann. Muss ma hinten kurz wieder auffüllen. So. Wie viel hammer noch? Vier. Das klappt natürlich net. Aber das klappt. Oh. Jetzt hab ich Foto. Da hätten die eigentlich hergehört. Also da müsst ma e Gschüssel her, weil sonst schaut's doof aus. Genau. Schaut echt gut aus. Find ich jetzt. Genau. Wie war denn das jetzt gleich nochmal? Genau. Schaut das ganz passend aus. So. Das, das, das. Ah, okay, die net ma lassen können. Das gehört noch raus. Die da müssen sein. Genau. Die Wand, da müssen ma noch schauen. Ich glaub, dass das aa so detaillierte werden. Und da vielleicht ausgerichtet. Ich hab zu wenig Platz auf meiner Leiste. Warte mal, die haben wir auf vier. Was ist denn das da? Die haben wir etwas anderes hier. So. So. Delete. Dann da rum. Genau. Eigentlich müsst ma da aa noch hinmache, dass das realistisch ausschaut. Genau. Genau. Mache ma en Weg in die erste Ding da. Mache ma da bloß noch mal schnell das weg. Das is interessant. So. Hätt ma bloß noch die eine Seite. Schaue ma erst mal. Schaut groß da, ha. Was geil war so, ne? So a Stor mit Ding, mit Moos bedeckt. Das war doch mega geil. Das is ja wieder übelst laut. Die andere hat da wieder so leise, dass ma wieder nix hört. So, da gehört ma. Genau. So, das gehört aa noch weg, eigentlich. Ja, und der Cobblestone gehört aa weg. Ja, das mache ma später. Jetzt tun ma erst mal das da fertig mache und dann. Das mache ma detaillierte. Halt. So. Des kenne mer ja mol wegbaue, weil des han bloß nur die zwo. Ich iwwerleg grad, solle mer do vielleicht net e Dreier hinmache? Glaab ich, gscheiter. Zum End halt en Berg schun weg, awwer is ja wurscht. So, so. So, so. Genau. Schaut vun außen bis jetzt noch e bissel doof aus, awwer mei. Is ja immer so am Anfang. Erstmal geht's jetzt um innen und dann noch um außen. Genau. Du, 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 du. Schaut jetzt gut aus. Genau. Perfekt, jetzt gehn mer schlafe. Dann schaue mer in der nächsten Folge, wie mer den Weg oben machen, beim Veedel oben. Und dann passt des aa wieder. Dann han mer mol wieder e Veedel, des wo mer bewirtschaften kennen. Und dann kenne mer uns iwwerlegen, ob mer vielleicht doch die dritte Etage noch hinbauen oder net. Weil ich möcht des jetzt erstmal so clean haben, dass mer wissen, wie mer's bauen. Genau. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo do, lasst e Like do. Mir sehn uns beim nächsten Mal. Also, habe die Ehre.